Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 27 Mars. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, de zonm in admet dan init swen entansif Lopital Sesel apre ki transpor ki zot ti ladan in fer aksidan ozordi granmaten dan de aksidan separe. Osi dan bilten nou pou vwar plis detay lo Biro Standar Sesel, SBS, ki'n ouver en nouvo biro dan batiman SFA Providence, e sa pour fer lenspeksyon e pour kontrol kalite pwason. Touzour dan bilten, Lakademi Letid Biznes in ganny enn bann pli bon rezilta dan son listwar alafen lannen pase, malgre ki in fer fas avek plizyer difikilte ki COVID-19 in anmennen. Bilten an detay, en zonm 34 an in admit dan ICU Lopital Sesel swivan aksidan lo highway ozordi granmaten e son kondisyon in ganny dekrir konman kritik. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa aksidan ver minwi 45. Sa transpor ti pe fer direksyon lavil. Dapre sa kominike lapolis, sa drayver ti perdi kontrol e al bat dan pye sed. Sa loto ti savire e sa drayver ti'n sorti dan son transpor. E en lot aksidan grav ki'n arive ozordi granmaten kot son drayver, en zonm 25 an, li osi in admit dan ICU e son kondisyon in ganny dekrir konman kritik. Sa transpor ki ti ladan ti pe al dan, i ti al dan miray Talbot Cascade. Sa transpor ti pe fer direksyon Anse aux Pins. Lapolis i dir ki zot ti ganny enformen lo sa aksidan ver 2h05 bomaten. I dir ki drayver ti bezwen ganny tire dan son transpor par zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz. Lapolis in osi raporte ki in annan en zonm 32 an sorti Les Cannelles ki'n admit Duffus Ward Lopital Sesel depi yer swar, swivan en bagar. Dapre lapolis, sa zonm ki ti dan en piknik sa letan avek plizyer lezot koleg ti ganny atake e bate. In ganny plizyer dimal dan son latet e figir. Lapolis in dir ki i ti ganny alerte lo sa lensidan ver 8h30 yer swar. En zonm 25 an sorti Glacis in ganny arete e pe deteni konman sispe dan sa lensidan. I ekspekte ganny anmennen ankour demen. Biro Standar Sesel, SBS, in ouver en nouvo biro dan batiman SFA Providence pour fer lenspeksyon e pour kontrol kalite pwason. Sa biro pou osi donn bann sertifikasyon apre lenspeksyon, sa i sirtou pour bann pwason ki pe ganny eksporte. Sef Egzekitif Biro Standar, Andy Ali, in dir ki sa biro pou permet zot pli byen adres bann konsern ki zot pe fer fas avek. Akoz la, dan sa area, i annan kat fish export establishment. E osi, sa Providence ki la kot nou ete, i en approved landing site. Savedir pwason i ganny debarke pour kapab ganny process dan sa bann fish establishment for export. E osi, i en zone kot i annan plizyer nouvo lakonpannyen pwason pour eksporte, pour fer bann valer azoute, i la. Le bi sa pti lofis ki nou la, se prensipalman pour kapab donn bann sertifika, nou apel sa bann fish export certificate. Ou konnen, isi Sesel, i annan bokou sa bann lizin pe eksport pwason, fresh fish on ice. E ti en demann bann Fish Exporter Association, ler ti zwenn gouvernman, bann stakeholders, ki mon pe dir stakeholders, savedir lo kote laspe gouvernman ti Minister Fisheries, SFA, SCAA, kot airport, Seychelles Cargo, SBS, Departman Trade, kot nou ti zwenn sa ti en konsern. Akoz nou main office i anvil, e konzesyon trafik, e ou konnen avyon, ler ou fer fish on ice, i annan serten protokol, bann kargo, parey pwason, i annan en serten cut off time ki zot devret ariv laba. E zot ti war zot pe ganny en pe difikilte pour sey mannyer dan sa trafik, e sa bann letan nou konnen, ek sa letan COVID, ti pe depan en kantite lo eksportasyon pwason pour anmenn reveni, e sa ti en challenge. E alor pour sa rezon ki nou'n fer sa lofis la, ki a facilitate zot, SBS i la pour donn health certificate, osi SFA pour servi zot landrwa la dan sa building pour donn cash certificate. E ler zot al lo airport, custom i lo airport, i a donn zot sa movement certificate, parey nou dir, EUR1 certificate. Biro Standar Sesel, SBS, ki Sant Nasyonal pour Akreditasyon oubyen National Accreditation Focal Point, in resevwar pri pour sant pli efikas dan servis akreditasyon Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC-ASS, sa ti pandan en seremoni virtyel. Desizyon pour donn Biro Standar Sesel sa sertifika konman sant pli efikas, most effective, pour 2022 ti fer okour 73yenm rankont anyel Bord Direkter Servis Akreditasyon Kominote Devlopman Sid Afrik, SADC-ASS. An tou, i annan 16 pei SADC ki zot bann sant in ganny evalye. Parmi bann kriter ki'n ganny konsidere, i zot bann rapor depi 1 Zanvye ziska 31 Desanm 2021 ki'n ganny evalye dapre plan daksyon sak pei. Sesel in fini avek 93.4% pwen. Ou konnen Sesel i en manm SADC-ASS, SADC, e i en striktir ki'n ganny etabli anba SADC in regards to bann kestyon ki pou fer avek bann lagreman TBT pour SADC, Protocol of Trade. E SBS li, out of sa 16 SADC member countries, li in kapab sa lannen dekroste sa award. E sa award i en gro achievement pour NAFP Sesel, akoz i fer premye fwa ki nou ganny sa most effective NAFP. E sa in vin atraver sa bon travay ki bann NAFP Seychelles, Dokter Srikala Nair avek Miss Corina in fer. E mwan konman NAFP supervisor, nou travay an close kolaborasyon pour kapab realiz bann azanda lo nivo SADC. An tou, 14 manm SADC, enkli Sesel, i depan lo SADC-ASS, sant akreditasyon rezyonal sa kominote, pour zot bann akreditasyon. Ziska prezan, zis Moris e Sid Afrik ki deza annan zot prop sant akreditasyon. Tou sa bann quality report i gete ki bann zistans, ki bann proze ki ou'n fer lo kote promouvwar akreditasyon dan Sesel, promouvwar SADC-ASS, ankouraz regilater swa gouvernman, ki savedir akreditasyon, ki lenportans, akoz akreditasyon lo nivo SADC, akoz ou pe pouse, se ki konman en pei manm SADC lo nivo rezyonal, nou anvi facilitate intra-SADC trade. I prouve ki napa bokou komers antre nou dan pei SADC. So, nou anvi ki nou pe esey devlop lendistri e akreditasyon i en paspor konmela. Pour eksporte, si ou napa akreditasyon, i pou vreman difisil. E alor, li SADC-ASS, li se promouvwar, i osi nou azanda pour pous akreditasyon dan tou bann pei manm, ankouraz regilater, ankouraz gouvernman pour on back lo akreditasyon. Sa rekonesans ki SBS in gannyen i kree plis konfyans dan komers ant bann pei, sirtou bann kot i konsern bann prodwi. SBS ek Departman Lasante i le de premye lorganizasyon Sesel ki'n ganny akredite par SADC-ASS. SBS in kalifye pour 11 paramet, tandis ki Departman Lasante in ganny akredite pour kapab teste latizann ki fer isi. Lakademi Letid Biznes, SBSA, i dir ki sa lenstitisyon in ganny enn bann meyer rezilta dan son listwar apre ki en group etidyan in konplet zot letid lannen pase. Sa group etidyan ti resevwar zot sertifika e diplonm dan en seremoni kot ICCS Vandredi, e bann meyer etidyan ti osi ganny rekonpanse pour zot bon performans. Parey lezot etidyan dan plizyer lekol, bann etidyan Lakademi Letid Biznes ki pe pran zot sertifika ek diplonm in rankontre bokou difikilte sa de dernyen lannen akoz pandemi COVID-19. Natisha Virgilia. Letid enteronpe, mank lenteraksyon avek ansenyan ek lezot etidyan, i zis enn de parmi plizyer, me sa bann difikilte pa'n anpes sa bann etidyan pour donn zot meyer. Your accomplishments have been non-stop. You are the cohort which has given us our highest number of distinctions ever. Seven of you are graduating today with a distinction compared to four last year, three the year before, and either one or two the years previous to that. Moreover, at the end of 2021, more learners following the Accounting and Finance program have qualified for the AAT Level 3, and we have seen outstanding performance in the AAT Level 4, where one learner scored the first ever above 90 percent grade in AAT Level 4, not once, but twice, and one of those grades at 99 percent. Zisteman, Lakademi Letid Biznes in entrodwir en nouvo pri pour rekonpans sa etidyan. Sa i en meday ekselans akademik ki'n al pour Alessandro Pool Charlette. Alessandro in konsistan pandan son 3 an letid e in ganny pli o pwen dan tou son modil. Pour ariv la, en bon pe travay dir, dan letan, kan mon dir, mon abitye, par egzanp, mon video game, bann keksoz koumsa, be mon bezwen met lo poz, focus dan mon letid, dan mon dernyen lannen, e toulezour pe pran at least 1 erdtan pe study, pe pas bann keksoz. Be sakrifye bann letan ki ou abitye enjoy, be la aprezan zis ou focus dan ou letid apre. Tap tou, yes. Apre le lecturer, bann lecturer toultan ede. Byensir, pwen for sa seremoni ti prezantasyon lakoup Prezidan ki'n al pour Philippa Servina. Philippa ti pe fer en diplonm dan Business Management and Administration e i ti osi en manm lo board SBSA. Mon'n serve as chairperson of the Learners Council pour 2 an e mon'n osi serve pour 2 an as a member of the governing board of SBSA. Mon'n partisip dan bokou aktivite, blood donation, et cetera. Well, mon santi mwan tre fyer e zwaye. Mon pa ti pe ekspekte si mon ti pou gannyen, me mon konnen pour dir ki mon'n fer kantite zefor dan tou sa ki mon'n fer e tou sa ki mon'n ganny demande osi pour fer. Mon advice pour lezot etidyan se pa zanmen dekouraze, kontinyen met zefor e alafen zot a vwar zot benefis. Sirman, sa bann etidyan i annan bokou rezon selebre sa zoli lakonplisman. En lekspozisyon ki rakont listwar lesklavaz Sesel in ofisyelman lanse konman parti aktivite pour mark Lazournen Enternasyonal an memwar bann viktim lesklavaz ki ti selebre le 25 Mars. Apartir sa mwan ziska lafen lannen, sa lekspozisyon pou pas partou dan bann lekol ki pe osi ganny envite pour partisip dan konpetisyon la lo lesklavaz. Se Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, ki ti ouver sa lekspozisyon kot Mize Listwar Nasyonal Vandredi. Eski ou konn vre lorizin Banbara? Parey bann lezot term, tel ki Mazanbik, Makwa, Maron, Banbara i en term ki dekoul apartir bann lepok lesklavaz e ki ganny servi pour dekrir kouler lapo dimoun, parey istoryen Odile de Commarmond i eksplike. Banbara i en tribi ki Senegal, Mali, Gine laba, e laba ki sa bann tribi i sorti, kot apre nou, nou'n ganny sa non. Akoz zot lapo i byen nwanr, e nou, nou'n apel Banbara, Banbara i nwanr. I en pe bann dekouver ki Madanm de Commarmond e Madanm Colette Guillot in fer dan en resers lo lorizin Seselwa ki ti prezante pandan louvertir en lekzibisyon lo lesklavaz. En aktivite ki Mize Listwar Nasyonal, Arsiv Nasyonal e Libreri Nasyonal in met ansanm pour selebre Lazournen Enternasyonal an memwar bann viktim lesklav ki'n selebre le 25 sa mwan. Sa lekzibisyon i pou donn nou en pti pe lenformasyon kot nou sorti, ki kantite nou kapab aprann atraver sa lekzibisyon. I enn parmi nou bann aktivite lo nou kalandriye ki nou'n plan pour nou fer sa lannen. E sa lekzibisyon i pou travel dan bann diferan lekol lo Mahé, Praslin ek La Digue, kot bann zanfan pou ganny sans vwar e aprann plis. Let us stand united against racism. Dan son ladres, Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, in demann tou dimoun pour debout ini kont rasizm e pour ansanm konstri en sosyete baze lo dinyite, egalite e solidarite. Anmenmtan, in ankouraz bann zanfan pour servi sa lekzibisyon pour aprann lo zot lorizin. Of our history. I pa zis Madanm De Commarmond e Madanm Colette Giglio ki'n devlop sa kiryozite pour konn plis lo zanset Seselwa. Listwar lesklavaz Sesel in en size ki'n osi enteres Dokter Peter Nichols pour ekrir en liv e osi dan son letid ki ti prezante touzour kot louvertir sa legzibisyon. Mon ti aprann ki Sesel ti annan relasyon pros avek Lafrik, Madagaskar, Lazi e Lezantiy dan tret esklav. E sa montre mwan ki mon etidye en zistwar global. Donk, mon bann kestyon ti agrandi. E kestyon pour mon ti resers dan mon doktora ti ki kalite fonksyon Sesel ti annan dan tret esklav Losean Endyen. E mon trouv ki Sesel ti annan en rol pli gran e pli enportan ki nou panse avan. Lesklavaz in osi enspir poet Ruben Lespoir. Bise, bate lesklav, sante zanfan, fanm ek zonm, sant nou soufrans, sant nou lespwar, sant laviktwar. Sa legzibisyon pou pas partou dan bann lekol. Bann lekol in osi ganny envite pour partisip dan en konpetisyon lo lesklavaz. Pour bann dimoun ki enterese konn plis lo lesklavaz e son listwar, zot touzour kapab vizit sa pti kwen dan Mize Listwar Nasyonal. Sa lannen, bann meter an senn i ekspekte fer piblik reapresye bann pyes teat apre 2 an swivan COVID-19. André Andy Jean-Louis, en ekriven e meter an senn e osi akter, ti pe koz apre ki en pyes teat ki'n realize in zwe pour premye fwa Vandredi apremidi pour selebre Lazournen Enternasyonal Teat. Sa pyes teat ti zwe kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Non. Non, non, non. Ah, sorry, sorry. Sorry, sorry. Non, non, non. Non, non, non. Non, non, non. Non, pa bezwen per, pa bezwen per. Pa ti mwan. Non, non. Eskize, sorry, sorry, sorry. Eskize, cheri. Eskize. Sorry, sorry. Pa mi pou fer li, OK? Sorry, sorry, sorry. En sekans dan pyes teat Mon Kwen Perdi, performen par selman en akter, Claude Lagrenade. Sa i en pyes teat ki'n zwe Vandredi pour bann envite selman pour selebre 60yenm laniverser Lazournen Enternasyonal Teat, ki ozordi le 27 Mars. Sa travay in realize konzwentman ant Andy Jean-Louis e Kurt li menm. Nou'n met li en melodrama. Akoz nou'n met li melodrama? Akoz melodrama ou montre bokou, bokou lemosyon, lekspresyon, konmsi i target plis, konmsi sa skill, sa teknik, lemosyon, tou sa la ki en akter i bezwen montre. Pou nou averti ou. Bon, pa ganny konpran. I sipoze la, li. Ler mon'n donn Kurt sa pyes, sa pyes li menm li, i pa ti ankor, mon pa ankor vreman ekrir bann dyalog. E la menm ler, ou konnen, tou sa letan ou'n ekrir, apre ou'n met la, ou dir apre mon ava travay lo la. Be apre mon dir non, donn en dimoun pour travay dan plas asize. La menm ler mon anmenn kot Kurt, Kurt i gete, Kurt ti'n kontan sa pyes fransman, akoz sirtou en personnaz, mon krwar i osi in anvi montre son skill, so ler mon'n donn Kurt, Kurt ki'n ekrir tou dyalog. Fransman pour dir, ler Andy in apros mwan avek sa proze, mon'n asize, mon'n lir en pe ki li'n konmans avek. Ler mon'n regard sa, mon like, be sa i sagren sa. I sagren akoz ler mon lir sa script, i fer ou realize pour dir sa dimoun in pri dan son prop lemonn li. In kree son prop lemonn ki pa realite pour li. Ki'n fiksyone lo son meyer zanmi, ki en boutey, me pa realize in perdi tou ki ti dan son vre lemonn, konmsi koze. E si ou pe demann mwan ki kalite lapros teknik mon'n aprose avek li, mon'n plito al en pti pe dan, en pti gin dan method acting, mon'n al tous en pe method acting, akoz once ou met ou lespri ladan, ou vin sa karakter li menm, ou santi ki pe santi, e sa menm mon krwar ki'n anmenn mwan dan lemonn li menm. Swivan sa performans, nou ti osi ganny pwennvi bann envite ki ti prezan. I premye fwa ki mon war en teat kot i annan en sel dimoun ki pe act, e i pa zis en teat, i osi annan en parol powerful ladan ki pe esey demontre, e I hope dimoun ki'n vwar in apresye, parey mwan mon'n apresye. E e zot konpran sa mesaz ki pe ganny pase ladan. Vreman enteresan, konmsi i ed ou reflekte lo bokou keksoz, bann problenm, sirtou bann dimoun ki pe servi bokou lalkol, ki pe fer bokou keksoz, like, zot pa pe realize, ki pe afekte zot bann zanfan, paran, dimoun ki otour zot, like, i ed ou reflekte bokou, i tousan kantite. Sa pyes teat i selman enn parmi plizyer ki bann meter ansenn parey Msye Jean-Louis anvi zwe sa lannen pour fer piblik reapresye pyes teat. Sa i apre 2 an kot ti napa ditou sa bann kalite aktivite akoz pandemi COVID. Nou anvi fer bann lezot performans, akoz nou anvi anmenn en lot kalite teat. Ou konnen dimoun toultan vwar bann teat kot i annan en ta personnaz ladan. So nou anvi, akoz teat modern ozordi, ou pe war bokou osi bann dimoun tousel pe montre sa bann performans, ki montre zot teknik, zot skills konman akter osi. So mon krwar i pou annan ankor performans ki nou pou fer. Apard sa pyes teat, ti osi annan performans mizikal par enstrikter lekol lanmizik. E osi ladans par bann etidyan lekol lanmizik. Premye madanm Seselwa, Doreen Valentin, i ganny promosyon konman manager lotel DoubleTree by Hilton Seychelles Allamanda Resort and Spa. Madanm Valentin ti konmans son parkour dan lospitalite a laz 24 an, konman en sekreter biro resours imen kot lotel Le Méridien Barbarons, kot i ti fer 14 an e in pas dan plizyer lotel kot in travay konman responsab resours imen e zofisye responsab pour formasyon. I annan en diplonm dan zesyon, diplonm dan kominikasyon e diplonm dan ekri let. Madanm Valentin i dir ki i annan tou lotonomi pour fer marse son lotel. I dir ki i ti pe travay konman resort manager avan ki ti ganny sa promosyon. DoubleTree by Hilton Seychelles Allamanda Resort and Spa i anploy 68 travayer, parmi ladan 20 etranze. I annan 30 lasanm ki ganny divize an trwa kategori. Lotel i ouver avek etranze osi byen ki Seselwa. Nou lekip ti al rann vizit nouvo manager DoubleTree by Hilton Seychelles Allamanda Resort and Spa pour ganny son reaksyon lo son promosyon. Madanm Valentin, ki en zabitan Lapwent Larue, i rakont nou diferan letap ki in traverse avan i ariv kot i ete ozordi. Mon ti war Hilton ti aparet dan zournal, e mon dir, why not, mon sey fouye, kwa Hilton. E mon ti vwar pour dir ti annan en lakademi pour devlopman, en seksyon pour devlopman. Prezan mon dir, ben, mon mont en bon oter dan Human Resources, me kot i konsern training, mon pa bon ladan. Alor petet sa lakonpannyen ti ava ed mwan. Me mon apply zot pozisyon training coordinator. E ti annan de nou, dapre sa Human Resources Manager ki ti dir mwan ki ti apply. E dan sa de nou, ti annan enn pli zenn ki mwan, e mwan mon ti pli vye, pli matir. Ti dir mwan plito i pran mwan konman pli matir, baze lo sa louvraz ki pou annan pour fer. E vwala konman ti war mwan antre dan Hilton an 2006. Mon antre an Oktob 2006, mon antre dan Hilton konman en training coordinator. E mon ti ganny en pe distraksyon, mon bann koleg ti demann mwan, be akoz ou'n sorti Human Resources Manager pour vin training coordinator? Bon, mon dir zot pour dir, be mon anvi en pe bagaz dan training, akoz pour mwan sa de i mars ansanm, be mon pa ti bon laba. E selman mon knowing me, down the tunnel, parey nou dir, mon ti war lezot keksoz pe vini. E mon la, Hilton in vreman invest dan mwan, kantite dan training. Apard Sesel, Madanm Valentin in travay e ganny bokou leksperyans aletranze dan serten brans lotel Hilton. Ozordi mon enn zot master trainer dan Losean Endyen. Ti ouver en nouvo Hilton Hotel, Namibia. E mwan mon ti ganny sa Seselwa ki ti ganny swazir pour al ouver sa lotel Namibia. So, mon boss ti satisfe ek mon travay, mon boss ti pe move, i ti anmenn mwan avek li. Mon al travay 2 an Namibia e mon ti pe travay dan Human Resources ek training. En pei Lafrik ki pa'n fasil ditou, me ankor mwan mon ti pe antete avek devlopman. Mon dir, les mwan ganny en lot leksperyans aletranze. E mon ale, mon ouver lotel from scratch, build everything up from human resources and training. E mon'n fer mon 2 an konplet, me apre sa mon dir non. Let me do something else. So mon ti ganny anvoye Abu Dhabi. E mon'n al Abu Dhabi, mon'n fer 1 an edmi ankor dan Human Resources Abu Dhabi. E la apre mon ti retourn Sesel an 2014. Mon retourn back Sesel. E la ler mon ti retournen, zot ti donn mwan en pozisyon training, cluster training manager. Savedir mon ti pe fer training dan sa trwa propriyete Hilton, mwan tousel. Zen 2017, sa pozisyon resort manager ti ouver isi DoubleTree Allamanda. E se mwan ki ti apros mon sef, letan ti ankor pe recruit bann dimoun, mon ti demann li, mon dir, be, eski ou pa krwar pour dir mon kapab fer sa? Ankor en Doreen antete. E i ti dir mwan, why not? Zanmen nou'n panse. E be la apre, zot ti ofer mwan sa pozisyon resort manager. E mon'n travay ziska la, avek Hilton an tou 15 an. Madanm Valentin i dir son lapwentman konman manager ti vin konman en sirpriz. Sa enn, mon pa'n ale pour al demande. Mon ti sirprann ler mon Vice President ki baze Sid Afrik ti pe fer son regional visit pandan Fevriye. I dir mwan ler i vini, i le zwenn mwan. E li enn sa msye ki'n toultan donn mwan sipor li, toultan in pous mwan dan bann training program, konmsi ki Hilton i annan. Zis i dir mwan koumsa, nou pe al promot ou konman hotel manager, fransman ti en sirpriz. Se en pti pe, mon kapab dir, parski ou konnen ki ler ou pou dir, e ler i vin en dout tou lo ou, pou dir, be ou pou kapab prezan, ou konpran, ou pe rode ou pou kapab. Be selman mon ti dir li, be mersi bokou, e si en dimoun a sa oter, li vin dir ou sa san apel mwan avan, ganny en koze ek mwan, mon krwar li menm li in trouve pour dir be, i en dimoun ki nou kapab met sa lotel dan son lanmen e in donn nou rezilta avan, i a bezwen kontinyen donn nou rezilta. So, mon ti vreman kontan. I azoute ki pa akoz in ganny promosyon ki pou maltret e fer martir son travayer. Mon annan en group travayer isi ki donn mwan sa bon backing. E mon krwar zot konpran mon fason travay, mon nivo, mon standar ki mwan mon anvi anmennen dan lotel. Mwan mon en dimoun ki anvi achieve positive results toultan, dan nenport ki ki mon fer. Mon lavi travay, mon lavi personnel, lavi familyal, mon annan sa devan mwan e i pous mwan. I pa pou byen si mwan, akoz mon ganny en promosyon, ozordi, konmsi ou vin madanm, par egzanp, pou get ou kanmarad ba. Non, ou pa pou al lwen, ou pou al bite. Okontrer, mwan mon pou dir, mwan, mon konn mwan, mon vreman sers mon bann Seselwa pou anmenn ek mwan, depas mwan si zot kapab. Ki fasilite ou pe ofer ou bann travayer pour zot vin eksprim zot konsern, pour vin kominike avek ou? Dan Human Resources, par egzanp, i annan zot striktir, e tou laport Human Resources, mwan ki mon konnen dan Hilton, eski ozordi mon pa pe dir sa akoz petet mon dan lakonpannyen, i fasil, vreman fasil pour en travayer al war en Human Resources Manager. E parfwa, menm travayer pa pas anba kot son supervisor, kot i merit pase. I al kot Human Resources, petet pour en serten rezon. Prezan ou gid li, ou dir, be ok, mon pe ekout ou, me selman sa ou supervisor bezwen konnen avan, pas war li. Laport i ouver. Ebyen vwala, se la ki nou'n termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.